this is episode 10. I really want to know how Ku's going to react when he finds out about the bankruptcy and why everyone is keeping it from him. I know he's young, but I think he's old enough for everyone to tell him. I don't think he's going to react well, but it also depends on how he's told. I mean, it's going to be big news when it comes out. So, is it going to be this episode or next episode where there is the dramatic either breakup or fight that tends to happen in these type of shows? Guess we're going to find out. Oh, okay, yeah, for him, I find in the papers, even though you would think they would be better hidden. ผู้ครอบครองกรรมสิทธิ์ With Leon being the sole owner, is that more to keep Kua safe in the future so nothing happens to the house? I'm sure there's more to it than what they're leading on to right now. 30 minutes ago. เรื่องสั่งอาหารเฮียไว้ใจหนูเกื้อกดดันเลยเนี่ยเฮีย What, for food? สั่งอะไรมาเซอร์ไพรส์เฮียดีกว่า I say the food came really quickly. Really quickly. If that was only 30 minutes ago, he's already searching. Okay. เพนทากอนสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเกื้อกิรตินะครับ อ๋อครับ คุณหนูเกื้อ มีอะไรผมรับใช้ครับ I would like to order everything. พอดีผมอยากสั่งอาหารให้คุณเหลียนะครับ ถ้าเกิดว่าสั่งจากครัวเพนทากอนแล้วให้มาส่งที่บ้านนี่ได้ไหมครับ ได้ครับได้ คุณเกื้อจะรับอะไรดีครับ ปกติคุณเหลียนเขาชอบสั่งอะไรเป็นพิเศษเหรอครับ Sure, because he's not a cook, he แต่ว่า wouldn't มีใคร really มาเป็นแขกนะครับ know what he eats. แล้วถ้าคุณอี้มาล่ะครับ คุณอี้แกชอบสั่งอาหารป่าครับ อาหารป่าเหรอครับ ครับ Bush อาหารพิเศ meat? ษที่ไม่ได้มีอยู่ในเมนู แม่ครัวร้านเราทำอาหารป่าเด็ดมากเลยนะครับ วันนี้มีหมูป่าด้วยสนใจไหม Oh, ครับ okay, okay, okay. หมูป่า That kind of bush meat. It was down for. Okay. Him and the chihuahua. You still need to talk to Yi, and he needs to talk to you. สรุปแล้วคนเดียวไม่กลัวหมาแล้วใช่ไหม กลัวหมา Did he say he was afraid? กลัวทำไมครับ น้องน่ารักจะตาย เดี๋ยวไม่เคยกลัวหมานะครับเฮีย Gonna apologize now because whoever's going up and down these stairs is intentionally making as much noise as possible. Hold on, they've คนเดียว known each other since they were kids? Oh, so the dog attacked him? Hold on. So, this whole time, they've known each other since they were also kids. So, all of these people have known one another since they were really young. And I'm guessing the dog attacked him? That's why he's always felt guilty, and that's why the dad was blackmailing him? It was over a dog? No หมาน้อง อ่ะ ก็ดีแล้ว งั้นน้องเดียวก็ดูแลมันดีๆนะ ให้อยู่ด้วยกัน จะได้ไม่เหงา ค
trying to enjoy the moment here with someone stomping up and down those stairs as loudly as they could possibly be. ไอเดียว ว่าไงมึง ฮัลโหลเกลือ ดูดิ เดี๋ยว Got มี the อะไร little ให้ดู dog. แทนแทนน่ารัก เฮ้ย ไหมครับ ชิวาว่า He. เบลมาจากไหนวะ ลูกค้าที่โชว์รูมเฮียเขายก Yeah, ให้ he. จริงเหรอวะ น่ารักว่ะ These subtitles. น้องชื่อน้อง ฮะ ก็น้องอ่ะเป็นหมาของน้อง น้องเลยชื่อน้อง ชื่ออะไรของมึงเนี่ยหึ ว่าแต่ Nom nom. See, there's a little penis. มึงยิ้มหน้าบานอย่างเงี้ย คือดีกับเบอี้แล้วอะดิ ไม่รู้ดิ ยังไม่ได้คุยต่อเลยอะ Yeah, they haven't even had a discussion แอบ yet. เคย Like, ดีใจตอนเฮียเขา adults เอาหมา should. ให้แล้วแหละ ก็คนมันดีใจจริงๆอะเนาะ เฮียเขาคงจะพยายามง้อเดียวแล้วแหละ ก็ดิ เฮียเขาต้องอยากง้อมึงอยู่แล้ว Okay, what do you need to discuss? มึง ถ้ามึงไม่อยู่บ้านนะมึงอย่าปล่อยให้เฮียอี้อยู่กับหมาน้อง2 ต่อ 2นะเว้ย ทำไมอะ Huh? เดี๋ยวเฮียอี้จับกิน บ้า ทำไมว่าเฮียกินหมา It's such a weird ก็ thing. เฮียเป็นพยักพยักก็คือเสือ แล้วมึงรู้ป่าว่าเฮียอี้อ่ะชอบกินอาหารป่า แบบพวกหมูป่าผัดเผ็ดกบทอดกระเทียมจระเข้ผัดชาเก้งเอ๋งเนี้ยมึงรู้จักเป้า เก้งเอ๋งเหรอ I don't think they meant dog meat. เพียบ เพียบ What is going on with these two? Did he just do that on purpose to get him to speak to him? เพียทำอะไรหมาน้องอะเพียกินหมาน้องนะ ไปเร็วที่นี่ไม่ใช่ที่ปลอดภัยของเรานะ Okay. Did Kuan just make that interaction and between them a bit more awkward than it needed to be because he just ทุกอย่าง wandered จัดการ off? เรียบร้อยดีหมดแล้วครับ Oh, oh. ไม่ครับ หนูเกื้อยังไม่รู้ครับ Yet. ผมคิดจะบอกภายใน1-2 วันนี้แหละครับ This is where maybe Back up. he found it on his own. ขอบคุณมากครับ Because the language implies there's a reason behind this that would actually benefit Kuon. But I don't know. They're gonna have a discussion, aren't they, about their significant others? เล่นงานกูละ เรื่องอะไรวะ หนูเกื้อคนเดียว เมาส์กันว่ากูกินหมา มาจากไหนวะ กูก็ไม่รู้ว่ะ มึงไปจัดการกับหนูเกื้อของมึงเลยนะเว้ย Oh, กูสาวชิ He วา is ว่า not happy. ตอนแรกอะกลัวหมา ตอนเนี้ยกลัวกูกินหมาซะงั้น โอเค เดี๋ยวกูไปดุหนูเกื้อ so ให้ weird. แค่นี้ก่อนนะ ที่เป็นตะก้อนโทรมา Did he just hung? Yeah, he just hung up. คิดผิดคิดถูกเนี่ย I would say partly the right idea is to ถ้า kind แข of ก VIP มาที่ร้าน make เขา Kuo. โอเค Let me just quickly pause because I said the wrong name as well there. Yi did it kind of okay in the right way to help Diao probably feel like he has something else there for him, which is the dog, Nong. But at the same time, that doesn't stop the issues you both are going to have. Buying an animal, buying a pet, doing something that's going to distract him isn't going to solve the issue. ท่านอยากได้ไวน์พิโนโนด้วยครับ แต่ว่าที่ร้านหมด โอเค ผมน่าจะมีอยู่ เดี๋ยวผมเอาติดเข้าไปด้วย จะเอาอะไรอีกไหม Yeah, say it now if you need stuff. I think he looks better without that jacket. It might just be the way it was laying, but I don't know. หนู
พอดีเฮียมีเรื่องด่วนที่เพนทากอนเดี๋ยวรีบกลับมานะ เฮีย แต่เขาจะเอาเงินสดนะครับแล้วเกื้อไม่มีเลยอะ ในลิ้นชักใต้ Oh yeah, this moment was in the last episode. I was like, I've seen เดี๋ยว this. เจอกันนะ And then he goes and finds the papers. Does that mean when he turns back up to the house that no one's going to be there? Just take picture after picture after picture. Evidence! ทำไมทรัพย์สินของกิรติทั้งหมดเป็นชื่อเฮียหมดเลย Unless this was intentional over a period of time that he was supposed to then run the family, house and business and all of that. Feels like it, maybe, possibly. Okay, no, he's still there. They just went back to him being in the house. อาหารป่าเหรอ เฮียไม่รู้ว่าหนูกินเป็นด้วย He was trying to get it for you. เกื้อถามพี่ที่ร้านมาครับว่าเฮียชอบทานอะไร Surprised no one informed him. ลองชิมดู ไม่รู้ว่าเผ็ดหรือเปล่า That's true. He's actually being considerate there. The problem is, Kuma's got a lot of other things on his ที่หนู mind. บอกกับคนเดียวว่าเฮียกินหมา เป็นเพราะแบบนี้ใช่ไหม Mm-hmm. And to, be a shit ทำ stirrer. ไมไม่กินอ่ะ ไม่กล้ากินเหรอ อร่อยนะ ไม่มีหมาแน่นอน เกื้อแค่รู้สึกไม่ Found สบาย something out. หนูเป็นอะไรอ่ะ I mean, that's a very clear indication something is wrong, that you're shying away from his touch, which you don't do. Kua seeks out Leon's touch. เกื้อแค่ไม่อยากให้เฮียติดไข้เฉยๆอะครับ Right. เดี๋ยวทานยาแล้วนอนพักก็คงดีขึ้นแหละ งั้นเดี๋ยวเกื้อขอตัวไปนอนก่อนนะครับ And they're gonna probably sleep in separate rooms. I mean, I get the feeling he just wants space away from Leon. At least we tread back over him saying he was going to tell him in a day or two. Problem is, he found out before that. Yeah, they did sleep separately. They look like silk or satin sheets. Interesting with all the colouring in his room as well. And the fact that he's matching the bed in. And look, there's purples again, there's reds, there's black and white. There's like reds there, but like an orange hue. It's something that's really aesthetically pleasing when you look at this show. It's lit in a really pleasant way. Call her then. Call her. You know she's gonna have some information. หิวเว้ย Then go and get some food. Oh no, is he gonna overhear something else now? กูตัดสินใจแล้วว่ากูจะทำแบบนี้ ไม่อย่างไงก็ต้องยื่นฟ้องล้มละลาย หรือยื่นฟื้นฟูกิจการ Oh, กูเพิ่งลงทุน okay. กับเพนทากอนไปก้อนใหญ่ He'll have to file for bankruptcy? ยังไม่ถึงจุดคืนทุนที่ซ้ำอ่ะ Oh no. ไอ้อีมึงต้องการพื้นที่ตรงนี้ทำโชว์รูม พิพิธภัณฑ์อะไรของมึงไม่ใช่เหรอ ก็ดีนะ
คฤหาสน์โบราณกับคอลเลกชันรถที่มึงสะสม น่าสนใจ Okay, this is actually a nice moment for where he's got his own concerns, but he's actually trying to help Yi out as well. ไม่ละกิจการผ้าใหม่มันทำยาก และกูก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้ด้วย Listening to your conversation. หนูเก็ เกื้อหิวนิดหน่อยอะครับ เขายังช่วยหรือยัง Yeah. Yes. ครับ เมื่อกี้เกื้อนอนไปแป๊บหนึ่งแล้วครับแล้วเฮียยังไม่นอนอีกเหรอครับ เฮียเคลียร์งานนิดหน่อยอะ Not yet. ครับ Just advertising right now. Turn around. Wait. Discussion time, or you go to kiss him? No. I mean, they do have a lot of passion between them, but I wonder if right now there's No, something I know. else they should be discussing. That was a really interesting talk we just heard. ครับ Especially his concerns about he can't spend things right now. เฮีย เกื้อขอถามอะไรเฮียหน่อยได้ไหมครับ ได้สิ เฮีย Why do you want to get into the silk business? อยากแต่งงานกับเกื้อจริงๆเหรอครับ Okay, we're going there. หนูถามทำไมอีก เฮียบอกหนูตั้งหลายครั้งแล้ว ว่าเฮียรักหนู Oh, does he think he's only after him for his money? ไม่มีอะไรหรอกครับ Because of what he just heard? Yeah. So many things. เมื่อกี้เกื้อฝันร้ายอะ ฝันว่าอะไรเหรอ ฝันว่า Think of something quickly. เฮียไม่ได้รักเกื้อ มีความลับปิดบังเกื้อเต็มไปหมดเลยอะ He means a double meaning here. หนู ดูละครมากไปหรือเปล่าหึ Well, also, didn't Kua keep secrets from him? คงงั้นมั้งครับ That was a bit strange, that subtitle in there, because it seemed like he เฮีย was จะแต่ง saying, งาน okay. ก็เพราะว่าเฮียรักหนู ถ้ายังไม่มั่นใจอ่ะ พรุ่งนี้ไปจดทะเบียนที่เขตเลยก็ได้ หรือไปหาคุณแม่ที่ออสเตรียไหม Get married. Can you get เกื้ married อ in ไปนอน Austria? ดีกว่าครับ พรุ่งนี้เกื้อมีเรียนเช้าอะ I mean, same-sex marriage? I'm not sure what countries will do it. This is definitely not just a lack of communication, but an air of sadness around both of them, actually. เฮียจะไม่บอกเราจริงๆเหรอวะว่าเฮียทำแบบนั้นไม่ทำไมอะ I mean, you didn't really. สุดท้าย เรา Yeah, both of เฮีย you. Yeah. ต่างก็มีความลับกันสินะเรื่อง But we as the audience knew ไม่บอก Liam อะไรกัน was สักนิด saying he was going to tell him. So แล้วมันจะไปกันรอดเหรอวันนี้ hopefully it happens soon between both of them. I will say he really didn't eat it. All he had was what we saw. He just had liquid. Finally slept though, which is good. Looking for the phone. Most people do that, don't they, when they wake up? เชี่ย 8. 9 โมงครึ่งแล้ว หนูเกื้อตื่นแล้วใช่ไหม So are you.
ที่ไม่สบายเมื่อคืนน่ะดีขึ้นหรือยัง ก็หายดีแล้วครับ But see how he shifts and he makes himself uncomfortable, and it's like clearly something is wrong. Your whole demeanor changes when Leon's around. Like he's upset. ตัวลุมๆนะเหมือนจะมีไข้เลยเฮียว่าหนูเกลือลาป่วยดีกว่า ไม่ได้ครับ เกลือมีโปรเจกต์ฟอร์มูล่า Let him slip what you really do. ครับ So he's still keeping เกลือ secrets. ต้องไปคุยกับเพื่อนน่ะ บอกให้เพื่อนๆมาคุยที่นี่ก็ได้ หนูเกลือจะได้นอนพัก เดี๋ยวตอนบ่าย Oh, okay. เฮียจะเรียกหมอมาดู ไม่เป็นไรครับเฮียก็ว่าเกลือนอนอีกหน่อยก็น่าจะดีขึ้นแล้วครับ Yeah, he's like, oh, เมื่อคืน what, ก็ what น do อน I ไม่ say ค่อยหลับ here? ฝันร้ายอีกเหรอ เปล่าครับ But he's got concerns. Valid ones. Valid ones. เฮียอยากอยู่ดูแลหนูเกลือจัง แต่เฮียมีธุระสำคัญอ่ะ เดี๋ยวเฮียจะรีบกลับมาแล้ว Yeah, after hearing that phone call, you can sense just what he needs to be doing. They are showing tender moments here and there in this episode between them. With their perfect hair. It's perfect. Didn't he say he couldn't take the day off? เดี๋ยวเฮียไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะ เฮีย It's the way Kua's voice, he softens it and makes it a little bit higher. อยากให้เฮียอยู่ดูแลเหรอ You gonna say what's on your mind? No. ไม่มีอะไรแล้วครับ อยากไปอาบน้ำทำงานได้แล้ว I feel like he's getting steps closer to really saying what he wants to. I think he's afraid of the answers that he could get.หนู เป็นแฟนกับเฮียนะ True, because they never really had that period, did they? They were just betrothed to one another. They never got to have that flow of excitement of just dating someone and being boyfriends or girlfriends and being partners, and then เฮีย before the marriage thing, it's always kind of been in the back of their ว่ายังไง mind. ครับ ก็เฮียไม่เคยขอหนูเลย แต่เราก็มั่นกันอยู่แล้วนี่ มัน แต่อันนั้นผู้ใหญ่จัดการให้อะ Yeah, มาลองคิดดูอะ it's always been arranged for both of them. เป็นแฟนเลย เฮียจะมาขอเกลือเป็นแฟนทำไมเรา He literally just แต่ said. งงานกันอยู่แล้ว ตกลงเป็นไม่เป็น เป็นครับ He did not hesitate, remember that. Oh, and then the beautiful lighting. Did you see that? ใจยังคงต้นรักเพราะเธอก็เป็นเหมือน first date เจอกี่ครั้งที่ได้พบเธอทุกวันก็เป็นเหมัน beautiful day Again, these are these. See how it's framed. They're in the center, and they're making Yeah. sure that there's specific ไม่ lighting สบาย to ไปด้วยหรอก even make them a bit more เฮียยอม aesthetically ไม่ pleasing. สบายแทนหนูเกลือเลย เฮีย Did you see your head work? He was like, I just want to have sex.
There are certain things that like this, though it's sweet, it's once again a reminder that people do treat Kua like he's a doll or a child, and they're afraid for him to get hurt. It's just things like that that make me go, I know he's young, but, you know, he doesn't even have teen in his age anymore. It's okay to talk to him like an adult.เฮียมาขอเป็นแฟนขนาดนี้แล้วอะ Mm-hmm. ทำไมเรายังรู้สึกไม่สบายใจอยู่เลยวะ Oh, I don't know, because of the papers you found. There's going to be some sort of fallout. It's building up in this episode. Little feet. Hi, baby. I don't know whose dog that is, but that poor dog does seem quite frightened at ดูแล points. คนเดียวดีๆนะ พูดรู้เรื่องปะเนี่ย เฮียทำอะไรหมาน้องอ่ะ หมาน้องกินไม่ได้นะ มานี่มาหมาน้องมานี่ Stop thinking he's going to eat the dog. That's such a ridiculous thing. กินอะไรเนี่ย เริ่มแปลกันใหญ่แล้วนะ ไม่ต้องเลย เดียวได้ยินนะ ว่าเฮียดุน้อง น้องไม่ทำอะไรให้ทำไมเฮียต้องดุน้องด้วย That was not scolding. That was not เฮียไม่ได้ scolding. ดู Stop trying to look for faults in this น้อง situation. ยังเด็กเฮียห้ามดุน้องนะ ไม่งั้นน้องจะกลัวนะครับ มันไม่ได้กลัวซะหน่อย เฮียทำอะไรอ่ะ เฮีย This dog is just like, hello. เฮ้ย Pee on you? หมาน้องกลัวใช่ไหมครับ หมดกัน เดี๋ยวต้องไปธุระด้วยเนี่ย ไม่ต้องกลัว Better นะครับ change. หมาน้องหืม หมาน้องฉี่ใส่เฮียนะ To be honest, she would have peed on either one of เฮี you. ยดุ You หมา keep น้องเลยนะครับ pulling ก her ลัวหมดแล้วอะ to each of น้อง you. ยังเด็กอะโอ้โหหมาน้องไปฉี่ใส่เฮียทำไมเดี๋ยวพี่เดียวจะสอนหมาน้องเข้านะ But the thing is, we actually see Yi trying, but it's not enough. You two have to have an actual conversation. Is he gonna say good girl, even as a boy? Oh, the friendship group. The bag. เขาแต่งน้องแล้ว เซนสวัสดีทุกคน Just walks past them. พวกมึงอะได้อ่านกรุ๊ปไลน์ปะไอ้เกื้อบอกว่าวันนี้ไม่มาผมไม่สบายอะเป็นไรมาก Oh yeah. ไม่ yeah, มั้ง yeah. หรือว่าเป็นวะ ไอ้ศิลป์มึงได้คุยกับเกื้อปะ เปล่าครับ เห็นเกื้อบอกว่าเพลียๆอะเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับ ผมไลน์ไปถามอาการเกื้อมา โอ้โห Like the rest of you could have แม่ง actually. ไม่ดูเว้ย แอบคุย You กัน all นะ could have spoken to him ระ privately. วังเฮียเขาจับได้นะได้ข่าวว่าเฮียไอ้เกื้อเนี่ยเขาโหดมาก ถ้ามึงโดนจับได้อะมึงโดนเจือนแน่ โดนเก็บแน่เหนือ Yeah. Why is he still off Me the like cool? that. Or maybe it's not like that. Mm-hmm. นกกระเรียงใส่ See? สินข้อ 3จำได้นะ ผมไม่ผิดกับสินหรอก Ah, he's flirting with him. Oh look, he's blushing. He's blushing. กูว่าเราต้องแปลงร่างแล้วว่ะไม่งั้นเราเสือกไม่ทัน Or we're too late to pry into their business. They know what you're doing. You pry into everyone's อะไร business. เสร็จอะไรก่อน ไอ้ดาวทำอะไรอยู่ วาดโมเดล Oh, someone's besotted. คืออะไร อ๋อ วัด Yeah, it's definitely highlighting these two way more now. So maybe it's just supposed to be making Sin look a little bit หน้า jealous. โชว์ป่ะ อันกลาง เออวะ Wait, it's a shock absorber. โชว์ If you ป้าย stop มึง looking กลัว at someone else, maybe you did your job. อันนู้น
จริงด้วย มัวแต่มองไอ้เหนือมันหยิบผิดหมดแล้วเนี่ย เปล่านะ เราไม่ได้มอง You are looking at him in front of แค่ everyone. ดูว่าเหนือทำถูกหรือเปล่า มึงมอง มนุษย์ทุกคนย่อมเคยทำผิดพลาด Oh, okay. Okay, here we มอง go. ก็ยอมรับมาเถอะนะ ใช่ กูเห็นมึงมองจะเถียงไง จบยัง รีบทำงานได้ละเดี๋ยวส่งไม่ทันพรีเซนต์ Mm-hmm. สินเริ่มไม่เสมอว่ะ ยืนมองจริงนะ You're talking about Sin and his right there. กูไม่ So เข้าใจจริงๆ rude. ว่ะฝากมันด้วยนะ ไม่ได้เป็นไรมากใช่ไหมวะ Oh, he looks nice แต่อ like ยากให้ that. รู้นะว่าที่ไม่มาเนี่ย Maybe tucked in. คืนเนี่ยมีค่ำคืนอันเล่าร้อน พอเหยต้น กูขอนิดนึงเถอะวะตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะเว้ย ตอนแรกอะกูก็ไม่อะไรนะ แต่ถ้ามึงล้อกูอย่างนี้บ่อยๆอะกูว่ามันน่าอึดอัดนิดนึงว่ะ แล้วถ้าคนอื่นมาได้ยินมึงพูดอย่างเงี้ย เขาจะมองไม่ดีเว้ย Okay. Interesting that little part, and I think it's a cultural thing because he's speaking about that type of language, that type of speech is clearly making him uncomfortable. So he's calling his friend out and saying, "I don't like when you talk about these things or talk about me in regards to this." So fine, that's great. You can communicate with your friend and say, "I don't like it," and it's interesting for me to watch because the way Ton is speaking, I would be speaking. My friends and I would be joking like that in a casual way here and there, and there would be no food for thought. But again, I definitely think it's a cultural thing here, because to me, over here, that would just be considered a little bit of teasing, a little bit of a banter, a bit of joke, because you don't have to go into detail with all that, but it clearly makes Kua uncomfortable, and at least Kua can speak his mind, and clearly, I'm guessing they've got a friendship where this is okay to communicate that. เราจะสนิทกันแค่ไหนอะเราก็ต้องมีคอมฟอร์ตโซนให้กันเว้ย Yeah, see, it's about comfort อย่าโกรธ zones. กูนะที่กูพูดตรงๆเนี้ย เพราะเราสนิทกันนี่แหละกูเลยต้องพูด โอเค ขอบใจว่ะ กูก็แค่อยากให้ฟิลมันแบบสนุกอะไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีนะเว้ย แต่ก็เห็นด้วย ต่อไปก็จะระวังให้มากขึ้น But see, this would be โทษนะเกลือ such a shock for me, like มึงไม่โกรธกูจริงๆใช่ for him, like to speak like this over that, just because over here it's ถ้ากูทำกับคน nothing. อื่นนะก็คง But ไม่มีใคร it makes him uncomfortable. We have to respect that. เลยอะแบบเนี้ยดีแล้ว ถ้าหายดีขึ้นแล้วอะเจอกันเพื่อน กูไปทำงานต่อละ โอเคมึง เจอกัน Are you going to search back for the papers? อยู่ไหนอะเฮียเก็บไปหมดแล้วเหรอ Because you're now searching through his stuff, actively trying to find something, เฮีย and to me that's wrong. ครับเฮีย หนูเกื้ออาการเป็นไงบ้าง ดีขึ้นหรือยัง ครับเกื้อเขายังชั่วขึ้นแล้วครับ แล้วนี่ทานอะไรยัง ครับ เกื้อทานขนมปังกับแฮมในตู้เย็นไปแล้วครับ แค่นั้นเองเหรอ เดี๋ยวเฮียสั่งอาหารไว้ให้ดีกว่า Oh yeah, I forget he can't cook. เฮียครับ เดี๋ยว It's actually a good opportunity for him to แค่นี้ก่อน learn just very basic things for himself. Memories. เกื้อรักเฮียนะ แต่เกื้อก็ไม่เข้าใจจริงๆอะว่าทำไมเฮียต้องปิดบังเรื่องนี้กับเกื้อด้วยอะ Okay. ที่บอกว่ารักอะมันยังจริงอยู่ใช่ไหมอะ He has a lot of insecurities about feeling worthy enough for Leon, and I think Leon
has the same issues. He just doesn't show it. Like, we don't get to see it this way. But it's interesting that he's upset over this, which, you know, fine. But he's also keeping secrets and things. It's just a bit, okay. DL, I'm guessing. It's gotta be, right? He's best friend. I thought this was an advertisement for some reason, the way it was placed. And I realized who it was. เห็นท่าทางดุๆแบบนั้น This dog genuinely looks really frightened right now. แค่เก๊กเฉยๆแหละ This dog also could be an older dog that they're using right now. เดยวไอ้อี้อ่ะก็ไม่ค่อยอยู่บ้านด้วย แต่น้องไม่ต้องห่วงนะ เราอยู่ด้วยกัน2 คนก็พอ แต่บางวันน่ะพี่เดียวจะต้องไปเรียนแล้วก็ You ไป have ส to อบ be by เทควันโด yourself. ช่วงแรก I mean, it's a big house. This dog can find a place to relax. There'll be toys, food, water, ก็จะชินเอง blankets probably. พี่เดียวจะรีบกลับบ้านให้เร็วที่สุด จะไม่ปล่อยให้หมาน้องเหงาแน่นอน Is there a spot? Yeah. Well, he's gonna take the dog with him. If he doesn't have classes, he can take the dog with him. And look at him. Look. The heart. Look, the picture of the heart. Wait. Wait. I just want to let this scene sink in right now. One, we've got the images of him on the bike and he's in the car, and it's all in red. Let's not forget he loves red. And then we've got these two. One with a little chihuahua in a rucksack on his front, and one inside wearing sunglasses. Look at these two. There's this whole setup of this scene. They're so, especially Kua right now, they're so dramatic. He's so dramatic, look at him. Kua, เป็นอะไร I'm genuinely looking at the door, we're trying to escape. กูจะถอนมั่นกับเฮเลียนแล้ว คราวนี้กูพูดจริงแล้ว You haven't even tried to talk to Liam either? There's a lot of jumping to conclusions and not really ต talking อน to นี้ทรัพ people ย์ in สิน this. ทั้งหมดของตระกูลกิรติ กลายเป็นของเฮเลียเหรอ ใช่ แล้วเฮียก็จะขายคฤหาสน์ให้เฮียอี้เอาไปทำโชว์รูมด้วย กูเห็น Did he สัญ say ญา that? เช่าซื้อ Oh, แต่ okay. ยังไม่ได้เซ็น แต่ว่าถ้ามีเฮียเขาถึงทำแบบนี้ได้อะแม่เกื้อ If that's the ก็ case, รู้เรื่องอะดิ and that's his childhood home, why didn't anyone tell him? กูก็ว่างั้นแหละ I guess maybe he ไม่กล้า thought ถามอ่ะ that they would move in together, but it's still his childhood home. เกื้อก็ถามเลยดิ จะได้รู้เรื่องไปเลยไง Yeah, you should call your mom. Yeah. ถ้าคุณแม่ยอมขายทุกอย่าง แม้กระทั่งคฤหาสน์ที่คุณตารัก ก็แปลว่าตอนนี้กิรติแม่งไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ See, no one's told him this. Everyone's forgot that กูแม่งโคตร he เกลียดตัว grew เอ up งเลย there. ว่ะที่ไม่เคยรู้เรื่องเชี่ยอะไรสักอย่างอ่ะตระกูลเก่าแก่อย่างกิรติ ต้องมาจบที่รุ่นของกู No, แต่กูก็ยังห that's ลา not น true. ๆไปเรียนต่อ You can still เมือง have นอก children. มัวแต่ห่วงเรื่องตีกลองซุปเปอร์ไบค์ซุปเปอร์คาร์
แล้วก็กลัวว่าเฮียจะรู้ ทั้งที่เฮียไม่เคยสนใจเลยด้วยซ้ำ You also gotta have things you แต่ enjoy. คุณแม่เขาคงไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก คิดดีๆสิเกื้อ แล้วทำไม Problem เขา is ถึง his ไม่พูด feelings อะไร are บ้าง hurt. วะทำไม That's เขา the ถึงไม่บอก problem. อะไรกูเลยอ่ะ ที่เขายังไม่พูดอะเขาอาจจะยังไม่มีโอกาสได้บอกก็ได้ ทุกคน No, I think Thank she you. had time. ทั้งคุณพ่อ คุณแม่ คงเห็นกูเป็นแค่เด็กไร้สาระ ที่เฮียยังทำดีกับกูอยู่ทุกวันเนี้ยนี่ก็คงพอหน้าที่จริงๆนั่นแหละ Yeah, we knew that was an insecurity that he's had about แล้ว Liam. บ้านหลังนี้ล่ะเกื้อ บ้านหลังนี้ของคุณอาเอื้อ ยกให้กู It's yours. He gave the house to you. Yeah. But that poor insecurity that he has, that Liam doesn't love him as much, and we understand why though from the first เกื้อ episodes. เคยบอกเดียวว่า ถ้าเดียวไม่มีที่อยู่อะเกื้อจะให้มาอยู่บ้านหลังนี้ด้วยกันอะเดียวดีใจมากเลยนะ They do have a really good friendship. แต่สุดท้ายแล้วอะถ้าเกื้อไม่เหลืออะไรจริงๆอะ You always have me? เกื้อก็ยังมีบ้านหลังเนี้ย Oh, I was hoping he would say you still have me. กับเดียว Okay, there we go. ที่จะอยู่กับเกื้อตลอดไปนะ I like how we went for the house first. อย่างน้อยก็ยังมีที่ให้ซุกหัวนอนแหละเนาะ เกื้อเก่งจะตาย I was gonna say he's very งานร้องเพลงก็ talented. มากมาย Yep. แถ A มงาน racing YouTube career, ก็มีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆไม่ใช่หรอ YouTube channel. ยังไงอะเกื้อก็ไม่มีวันอดตายหรอก He knows that. It's just. I think it's all just piling up on him because he feels so out of the loop. And it's that this is his family that they should have told him. But the parents aren't there. Like we've seen the mom once. In the present day, we've seen their like flashbacks. It's actually quite cool that they're building this. ทำอะไรอยู่หร Will อครับ Ku erase it? กำลังเช็ครถต้นแบบอะก่อนที่จะไปทำเป็นรถโปรโตไทป์ลองเทียบดูจากแบบว่าจะสามารถเพิ่มอะไรได้บ้างอะ Mm. แล้ว He is very smart. มาช่วยกันล่ะครับ ก็ Do you know of them? อยากลองทำเองดูก่อนอะ คนที่เรียนได้ท็อป เขาทำกันแบบนี้นี่เอง Honestly, Sin is เราก็ไม่ได้เป็น besotted แบบ by นั้นตลอ him. ดหรอกแค่ว่า ต้องทำให้ที่บ้านเห็นอะว่าเราตั้งใจ แล้วก็เราทำได้ See, there's always this whole thing of ตอนนี้ก็ไม่มีใคร feeling obligated to your family. I think that we all feel that we want to prove and show them that we can do stuff and to make them proud. Oh, look, they're touching with their knees. Oh, the little smile because they're touching knees. ไม่เป็นไร Yeah, I think he's over Kua in that way. He still speaks to him, but I think it's something Sim will have to just ease into because he's quite a jealous person. I'm gonna kiss him. Nice little accompaniment of music there. Just to kind of bring this little scene, like little sweetness. คุณแม่ครับ เกื้อมีธุระอยากคุยด้วย I don't know if via a text is the best way ว่า to งี้ do เป็น it. ไงวะ But then she might be a hard person to get a ฟัง hold ดู of ทางการ sometimes. ไปหน่อยอะปกติเกื้อคุยกับแม่แบบนี้หรอ Okay, the dog's happy now. ก็จะเรียบร้อยหน่อย
อืม เดี๋ยวว่าคุณแม่เขาจะกลัวเอาอะสิ ลองดูใหม่ไหม Just need to talk to you long. Could you call me? ยุ่งอยู่หรือเปล่า เกื้อคิดถึงอะไรเงี้ย Yeah, there we go. อืม โอเคแล้วแหละ เดี๋ยวว่ากดส่งได้เลย Send it. งั้นกูส่งนะขอบใจมากนะที่อุตส่าห์มา ก็ต้องมาอยู่แล้วเปล่า Around one another, they're very, very smiley. I know it's because they're best friends, but it's very clear they have a really good friendship. ไม่ต้องเชื่อโลกกินขนมกันดีกว่า นี่มีขนม Let's eat some snacks. แล้วก็มีน้ำส้มด้วย เมื่อกี้เกลือ Okay. เสียน้ำไปเยอะแล้ว เดี๋ยวว่าเกลือต้องเติมน้ำสักหน่อย น้ำส้ม น้ำส้ม แล้วก็ขนมด้วย Mm-hmm. งั้นมึงก็กินกับกูด้วย Where did the dog disappear to? Him on his little bike. It's just his little bike. It's so adorable. It's such an innocence to Diao in these moments. มาน้อง Dog's sake. Where are we? เขี่ยมาแล้วเหรอ Is he cooking for him? You should make a joke and say it's dog meat. No, don't put it there. Don't put it there. I like how he's so afraid of the cooking that he's like this. You try it. มาน้อง Just realized who's home. คนเดียว ไปนั่งรอก่อนก็ได้ เดี๋ยวเฮียทำให้กินเอง Are we sure about that? At least he's making the effort, though. นี่เฮียทำอะไรเหรอครับ ก็สปาเกตตี้คาโบนาร่า Carbonara. ของโปรดคนเดียว ใช่ไหม See, he knows his favorite dish. เฮ้ยสภาพ I mean, it was going to be messy. If you don't know how to cook, you do make a mess. It's also just ดู incredibly วิธีทำ sweet. แล้วเฮียว่าเฮียทำได้ Are you trying to make the onions brown? โอเค Not that bad compared to what I've seen other people do. เฮียไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่าอะ Try it. It looks edible. It really doesn't look that bad. เดี๋ยวเอาไปให้หมาน้องอะ ไม่ได้ Yeah, ห้ามเอาอาหาร there might be certain foods. If there's onions in it, do not give that to that dog. Also, if there is lots of dairy, do not give it to the dog. I'm going to say now, it looked edible to me. Whatever, like, really not that bad. It actually looks like it would be ก็ quite พอ nice. ใช้ได้นะครับ อร่อยกว่าที่คิด Yeah, to me, it actually doesn't look bad at all. เค็มไปหน่อย That's fine, just less salt. Personally, I don't really put salt in my food.
He doesn't like it at all. Too salty? If that's the case, then DL's been really sweet. If he finds it so repugnant, maybe DL does too, but he just wants to just show Yi how much he cares. ถ้ากินเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเพิ่งรีบเข้านอนนะเฮียมีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ ครับเฮีย About time. Yeah, look, their house is very colourful, like it's very vibrant. But again, they love to put these purples in, have you noticed? คนเดียวเฮียมีเรื่องอยากบอกคนเดียวนะ Okay, this feels like a very Oh. intimate moment. เดี๋ยวพูด Very แล้วก็ intimate. ครับเฮียอยากให้เดียวมาอยู่ที่นี่จริงหรือเปล่าครับ Yes. และที่เฮียบอกว่าจะมาอยู่ที่นี่กับเดียว Together. จะมาอยู่กับเดียวไหมครับ เฮียอยากมาอยู่กับเดียวไหมครับ อย่าสิเฮียอยากอยู่ที่นี่กับเดียวนะ I mean, I thought he made it clear, but I guess not clear enough. Which is understandable with all of these เพราะอะไร people. ล่ะครับ Because he lives. ต้องรู้ด้วยเหรอว่าเพราะอะไรอะ ครับ Yeah, I do think he needs to know. He needs ถ้าเป็นไปได้ confirmation. เฮียช่วยตอบเดียวด้วยนะครับ Why? Yeah. I get his insecurities about them. They're gonna start kissing in a minute because they're way too close. It's very clear, like, they keep getting closer and closer. เหรอ ถ้ามันคือความรักเธอก็ Because they were just staring at one another there. ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ The dog is like, excuse me, excuse me. That's probably someone, like its owner, off on the side calling its name with maybe a snack or something. Because of the way it got off. อยากรู้เหรอว่าเพราะอะไรอะ เพราะว่าเฮียรักคนเดียวนะ There we go, that's what he wanted to hear. เฮียรักคนเดียว คนเดียว That's honestly what he wanted to hear for a long time. พอหรือยัง ครับ They've done, if you think about it, they've done a few shows together now. Quite a few, these two. ร้องไห้ทำไม Because he's happy. ถ้ายังไม่พอให้เฮียบ If อก these รัก two คนเดียว be in the most BLs as a couple, จนกว่าคนเดียวจะเลิกสงสัย and even mini shows count, mini series. เรื่องที่ผ่านมาแล้วอะลืมมันไปนะ I don't think he remembers that really from the past, like when he was a kid. เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ That's what he's wanted for a long time, is to actually feel wanted by Yi. เพราะเดียวก็รักเฮียคนเดียวครับ I'm wondering because they showed these two coming together.
And obviously, in this way, I wonder if it's going to end with a Leon walking into an empty house. At least these two are communicating more now. They've been the most frustrating couple in this entire series. Not this episode. Yeah, here we go. He's been working out. Yeah, he has. You can see it in his back, and he's gotten slimmer. Also, this is definitely the most intimate, we've ever seen these two actors be together. Okay. We also knew Diao was a little bit freaky. We knew he was a horny one. This also gives me a sense of showing Nat to be older now, in more mature roles than what he's had before. He loves to lift him up. I don't know what to say. It's a long ass scene. Is this his mom? He's definitely back at the house. I think. หนูเกลือ It's upstairs, กลับมาแล้ว probably. Just notice that there's like the light shone in it, which creates this blue, somber mood. ครับคุณแม่ หนูเกลือ Why didn't you join upstairs? เกลืออยากถามคุณแม่ คือ หนูเกลือ เกลืออยากถามว่า We're right near the end of the episode. What is he actually going to get to ตระ ask? กูลกิรติกำลังจะล้มละลายแล้วครับ Yeah, he asked it. I'm really curious what everyone thought about this episode. I have a lot of thoughts running through my head, and I feel like they overlap. In my head, there's just a lot of buzzing going on. I definitely think Kua and Mian were the most frustrating, but there's a clear reason why. I'm curious. We know Leon was going to tell him when he said he was in a day or two, but I would like to know why the family didn't tell Kua overall. I know he's 20, but they should have informed him a while back, because now he's going through this idea that people are lying to him, they're hiding things from him, they don't think he's mature enough to understand the situation. We've heard the word bankruptcy mentioned a few times, including Leon, about the silk business and stuff, and his worry about money for him. But we don't know the full ins and outs. It ended before we got a full understanding. We just saw Kua crying at the end. Is this done intentionally so that, I don't know, is it so Leon is always supporting Kua
and so that the family feel like it's that. I don't know, like what's happening with the businesses, like what actually is going on. I hope we find out a lot more in the next episode, because obviously I think there's only 2 left. So of course they have to really dig deep for these episodes. I thought Sin was in his own little newer world, very much besotted. They had a moment. Theirs is quite innocent. I think also Sin is quite a jealous person, so Noor plays a little bit with him. But he's also the type who actually asked, cool, like what's going on? Like he's actually asking these questions. Now, I already spoke about what Kuo said to his friend Tom. And again, it definitely feels like a cultural thing. But at least he told his friend, I'm uncomfortable with you speaking in this manner about these things. I don't want you to do it. I don't want people to think badly of you. I don't want to be uncomfortable. At least he spoke to him. Again, and that's between them. And at least they took the time to communicate with one another, which they can do, but yet so many other people in the show can't. And that's a big running theme, is this miscommunication, not keeping secrets, because Guo was upset with Lean keeping secrets and his family. And on one hand you could understand that, but on the other hand it's like, but you were doing the same thing. So you can't keep a secret and other people aren't allowed to. Or you can keep a secret and other people, I don't know, it's just, I get why he was upset. And I do think he should have been told. But it feels like he's taken it out because he loves Leon so much. He has taken it out on him because he unfortunately he's always in the back of his head is, am I worthy enough? Does Leon love me? Is this all just a ploy? Am I still a kid to him? There's a lot of unfortunately negative thoughts that run through his head, and when something like this happens, he's going to go to those places. They're going to have some sort of argument, or maybe a breakup. I don't know if they will do a breakup now. Maybe they'll just, have to have a talk. But something needs to happen between these two. They need to kind of sit down and air out what their grievances and what actually is going on. Because if Kua is supposed to help with the businesses as he gets older, he needs to know, and no one's telling him. It was yeah. And then with Yi and Diao, with the whole him eating dogs and all that dog just looked afraid a lot. I think it was just genuinely because it's a small dog as well. And obviously when you put your hands above a dog, they tend to shrink like that. That's why you're supposed to, for some, like, I don't know if it's all dogs, but you're supposed to go underneath so that they can sniff and lick the hand to know that it's safe. And then at the end, I have to say, they do make the intimate scenes pretty long. Yeah, it definitely felt like, I mean, they were all over the house. They were in many rooms, so they were doing it in many rooms, which, fair play to them. Also, I feel like this was also to highlight Nat as a more mature actor now, to show that he's growing up from his first role, as he's now not a teenager anymore. Because obviously, yeah, and we also know that it's a little bit of a horny, grabby little person, isn't he? And just them finally able to communicate, and we can clearly how intimate they can be. I have to say, minus the moment at the end, they were probably the ones I was more engaged with this episode, which is really nice to have because they've been the most frustrating couple. But I thought this was a nice moment to let them have that little communication talk and express how they feel for one another. And so, so it was all over a dog attacking Diao when he was a kid, which is understandable. My sister was to attack my best friend, has by small dogs especially, so my best friend is quite wary. But it's interesting that Diao doesn't remember anything and loves dogs, but it's always been in Yi's mind and he's always felt guilty. And they knew each other as kids. I either knew that and forgot, or I just didn't know. And then the dad was using blackmail tactics, and he's not good at business. It's like, so your father's been blackmailing. I don't even know if it's over that. Was it over that? So it's over a dog? This whole time? This is what I mean about communication in this show. This is the crux and the downfall of a lot of them. But it does leave you interested in what's going to happen in the penultimate episode.
And it doesn't look like it's gonna be all sunshines and rainbows, but hopefully they can, especially Lee and Ankua, sort things out. Thank you for watching.